No der russescher Invasioun an der Ukrain hat d'ADR direkt e Waffestëllstand a Verhandlungen tëschent der Ukrain a Russland gefrot. Där gouf et och, ufanks mat vill Erfolleg, mee wéi mir an der Tëschenzäit genee wësse goufe si leider opgrond vun Interventiounen ofgebrach. Mir bleiwen der Meenung, datt eng diplomatesch Léisung fir dee Konflikt déi eenzeg richteg ass, fir Mënscheliewen ze schounen, den Territoire vun der Ukrain esou wäit ewéi méiglech ze preservéieren an eng Eskalatioun vum Konflikt ze verhënneren, esou wéi mir et vun Ufank u gesot haten. Wat mer gär hätten, dat ass, datt dëse Kontinent erëm ka friddlech zesummeliewen. Et muss een Affer bréngen dofir, et muss ee verhandelen, et muss ee mat guddem Wëllen dorunner erugeen. Mir als adr stinn dozou. Da gëtt sech breetbeeneg heihinner gestallt, och haut erëm, a gesot, Mir wëlle Fridden, mir sinn eng Friddenspartei. A mat deem soll een elo verhandelen? A mir sollten dach net gleewen, datt, wa mer soen, Fridde wär eng Saach vun den zwou Säiten, Ech géing Iech wierklech opfuerderen, ech géing Iech wierklech opfuerderen, an Är ganz Partei hei, datt Der emol eng Kéier iwwerleet, wat Dir haut gesot hutt. Dat war ganz schlëmm. Dach, Dir sidd de Krichstreiwer. Also dat, wat Der eis virwerft, mir hätten net, mir wiere praktesch Krichstreiwer, ma Dir sidd de Krichstreiwer. Ech soen dat ganz éierlech hei. Et musse weider Waffe geliwwert ginn. Ech fannen et och gutt, datt se elo decidéiert hunn, zum Beispill am Hierscht M1 A1 Panzeren un d'Ukrain ze liwweren. An duerfir ass et esou wichteg, dass mer d'Ukrain op militäreschem Plang weider ënnerstëtzen. Mee elo Fridden ze fuerderen, zu dësem Moment, wat fir e Fridde soll dat da sinn? An Dir wëllt mat deene Leit verhandelen? Mä wéi stellt Der Iech dat da vir?